Wuni kɛnɛ ti thiak ciandiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn man ku ciandiɛn lɛ jakä mi bumbum. Kuanɛ ciandiɛn lɛ ben jakä bɛ thiak leny ni päm kɛ thiak. Wut tin go̱o̱r rɛy tëëkädɛ kɛ naŋ diɔ̱k bäkɛ kuën yɛn in gɔw. Min nhiamdiɛn wut rɛy tëëkädɛ go̱o̱rɛ mal. Wut mi cɛ ben cäŋ bi ben muɔ̱ɔ̱n yɛ kɛ ruaacni, bi ben muɔ̱ɔ̱n yɛ drama ni, bi ben jiɔni yɛ thilɛ cieŋ mu laak ŋän go̱o̱rɛ kok kɛ warɛ mɛ, ŋän go̱o̱rɛ kok kɛ rop mɛ ca yikɛ. Yio̱w la ka tɛt kɛ piny wala ka puɔn kɛ wi̱c yath. Kä tɛkɛ wun mi dee tɛ yio̱w mi dee rɛ pa̱a̱ cɛ dhɔrɛ cɛ moc kɛ mu laak. Tɛ wun mi dee tɛ yio̱w dee rɛ ciek dee dak. Tɛ wun dee tɛ yio̱w dee rɛ gaat kɛ dak. Ji̱n puɔ̱nydu ŋi̱i̱c yɛ yio̱w thilɛ kɛ puc ŋi̱i̱c yɛ mɛnɛ ji̱n. Ma cikɛ kɔk kɛ jɛ rop, ma ci war, ma ci kɔk kɛ rop, ci kɔk kɛ ci mu laak, ma ci luäŋ kɛ no̱o̱ŋ jɛn wä thil kɛ. Walɛ derɛ wä derɛ na wä mac. I̱ ko ba yio̱w kul no̱o̱ŋ ba i̱ ben kɔk mu laak. Wuni ma nɛn yɛn kɛ kap kɛn ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ɣöö wut mi tɛɛ mi lo̱kɛ ci cua wä ni yɛn wi̱c cara bɛ wä ruac kiɛ bɛ wä ruac kɛ nɛy di kɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ mɛn tuɔɔk dhɔrɛ. Kɛ yɛn män kɛ kɔn män kɛ ɣöö ciek mi tɛɛ mi cikɛ guɛc kɛn cɔwdɛ la wee lar nɛy diaal jälɛ ruac wi̱c cara kiɛ bɛ wä lar i̱ nyiee män kiɛ män nikɛ i̱ tɛɛkɛ mi tuɔɔk kamädiɛn. But wut mi tɛɛ mi tuɔɔk kamädɛ kɛn ciekdɛ ca la wee kä wut mi dɔ̱ŋ bɛ wä lat jɛ kä kɛn ɛmɛn nyuurɛ inath ɛ bɛ mook naath. Kɔn ku tek wun lɛ jakä bɛ buɔ̱m. Ciek no̱o̱ŋ kɛ jɛ ala man wurä. Kɔn ciek ɛ duŋ tɛth kä lɔc mi bi lɔc wurä bɛ jakä tɛth. So mi wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ ni ko̱r, wi̱i̱ wut wi̱i̱ no̱o̱ŋ ko̱r. Ni nɛ la wä car ni ruany ti kɔn ci lat. Bɛ yi jakä bɛ yi moc kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ba guɔ̱du, ba kuny ram mi dɔ̱ŋ. Kuäär mi ci ruecdɛ mi yɛ jiɛk la no̱o̱ŋ kuäär mi ji̱ dit. Jɛn ku yɛn a nɛn kä kua̱r diaal tɔ̱ ko̱r diaal. So mi ci jiɛk ba i̱ jiök bi käny piny bi ram mi dɔ̱ŋ bi ben. Run wa i̱ kuën cieŋ mi dɔ̱ŋ. Ci na bi jiök i̱ te ɣöö ɛ i̱ ŋui̱ni cɛ ŋäc cu lo̱k ɛ ji̱n took jɛ mi ŋɔ̱ŋ ji̱ took thar ɛ ji̱n. Rɛw wut ɛ jɛn ɛn wut min go̱o̱r rɛy tëëkädɛ. Bi ɛ thal kuän mi gɔaa. Ŋäc yɛn ɛ te na mi cɔal basic needs ŋäc yɛn kɛ. Nɛmɛ kuän, nɛmɛ kɛ bieyni kɛ tɔ̱ɔ̱c. Wut bi ɛ thal kuän. Wut bi ɛ jakä bi mi̱th kɛ ɣöö wut ɛ ley ŋäc yɛn ɛ. Cɛ rɛ ni ta̱a̱ nan te yaŋ. Yaŋ mi kɛn mi̱th gɔaa wala jay te rɛk mi baap jay te läŋ niɛn kɛ tɔ̱. Ŋäc yɛn ɛ wut ɛ ley bi ɛ thal kuän bi mi̱th mi gɔaa. So mi wee mi̱th gɔaa bi gɔaa tɔ̱ɔ̱cdɛ pɛ ŋa̱c yaŋ mi riaŋ la wɛn ɛ gɔaa tɔ̱ɔ̱cdɛ ŋäc kɛ mɛn ɛ kärɛ te thi̱n. But mi kɛn riaŋ cɛ wee luɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ te wut. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi ciɛ ku thal kuän, biɛ ku ben moc kɛ kuän war. Kɛ ɣöö jɛn ɛ basic need. Ŋäc yiɛ kɛ ɣöö wut ɛ puc cɛ dee mɛn wä nɛ kä päth jɔk kɛ rɛw kiɛ päth diɔ̱k. Kui̱ ŋa̱c nɛ kä gat wä mɛn tɔɔt naan kɛ ɣöö mi cɛ kɛɛr la ɣɔw la te cuŋ kɛɛliw. So mi ciɛ kɛ nɔmɔ ɛ basic need. Tämɛ ji̱n diri mi̱th kɛ kuän kä ci wee kä pakan diri math kɛ pi̱w kä ci wee cuuni. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wut mi ciɛ mi̱eth mɛn an ci cam ɛ energy. Bɛ yi̱ ŋo̱r bɛ wä lɔ̱ŋ kä ji̱. So ŋäcni ɛ wanɛ cɔwdu mi ciɛ mi̱eth ɛ gɔaa kɛ kuän mi gɔaa ram mi bi la luuc ja̱a̱l kiɛ ram mi bi ja̱a̱l nyuɔ̱ɔ̱r ɛlɛ ɛ ji̱n. Kä ram mi luur ja̱a̱l mi kenɛ ja̱a̱l mi kenɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa ci nööni kuän ci ben yɔr jɛ piny ki̱ni na ner ki̱ni na moc kɛ tok. So mi nyuuri cɔwdu ala ɣöö nyuuri jɛ kɛ ɣöö cɔwdu. Ŋäc yɛn ɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ŋuan la raan diaal ko̱r ɣöö kamɛ mat kɛn gua̱a̱th kɛn ciekdɛ dee wi̱cu dee moc kɛ pa̱tan. Bi nyam mi gɔaa kɛ ɣöö ji̱n yɛn gɔaa ɣän i̱di. Kä mat yɛn gua̱a̱th in cɔwdu ci rɔ jakä ram mi bum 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 puɔ̱nyni yiëk ɛ wut ci rɔ jakä ram mi gak kiɛ ram mi tëë ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ŋäcni ɛ ɣöö wut ɛmɔ bɛ la̱t kɛ ɣöö ɛ basic need. You need it. You don't want it, but you need it. La wee car nyam mi dɔ̱ŋ nyam mi gɔaa. Nyamɔ bɛ kulɔ la nhiamdu. Dɔ̱ŋ jɛn bɛ kul te ɣöö bi ma thur bɛ lo̱ny kiɛ bɛ kul te ti kɔ̱ŋ ti bi ben. So jan rɔɔdu kä cieŋ ma attractive. Ɛ cäŋ jiäk thur rɛɛdu mi wi̱i̱ rɔɔdu jakä gua̱n duaali. Moc cɔwdu kɛ mal. Moc jɛ kɛ kuän. Kä bi nyɔk moc kɛ basic need bia gua̱a̱th bia mat kä bi rɔɔdu ca ram mi gɔaa mɛ moc jɛ kɛ tok bä cäŋ ti lɛ ti jiɛk dɔlkɛ. Bɛ lɔc cɔwdu bɛ jakä bɛ buay. So mi wi̱i̱ ti cieŋ kɛ good lɛc ŋuɔ̱n kɛ la nyin duaali ca ŋun la bi thokdu bia bɛ yɔn bi nɛy dee wun ti kɔŋ kulɔ dol tok kɛ. Kä bɛ kän i̱ cɔwdu ci bɛ ben dol tok. Kuëë ilɛ go̱o̱r kɛ ŋu pɛy ɣɔk tɔk kɛ kui̱ ŋu kä. So cieŋ tɔ̱ ɛ kɛn cieŋ nan bi cɔwdu bi ti̱i̱t kɛ kɛ kɛn ti go̱o̱r kɛ wut thiak ɛ thiak. Ɛ ji̱n bi rial kä.